Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E vakadeitaka nikua na noda iliuliu ni matanitu, Voreqe Bainimarama, ni na sega ni soli e dua na galala ki vei ira na lewe ni vanua e sa vakatauci me ra totogi mate e valeniveivesu ena vuku ni bibi ni cala era vakayacora. Oya na itukutuku e cauraka o Bainimarama me saumi kina na vakatutu mai na to ni veisaqa me sereki mai o George Pade ka a liutaka na vuaviri ni 2000. E kaya o Bainimarama ni oya na vakatulewa e sa vakatauca na mataveilewai. E kuria ni veika e yaco ena 2000 ena sega ni taqusi vakarawarawa ena vola itukutuku kei Viti me vaka ni ono na lewe ni vanua era mai leqa kina. E vakaraitaka o Bainimarama ena loma ni palimedi ni sega ni vakabauta na matanigasau salamuria na veika e mai yaco. Vakaraitaka nikua na Prime Minister Voreqe Bainimarama ni nona biuta ni soqosoqo na SODELPA na liuliu ni to ni veisaqa taumada Sitiveni Rabuka e sa biuta tu mai na soqosoqo ka sa tawase tu ena gauna oqo. Ena nona vosa tiko ena palimedi ena mataka nikua, tukuna o Bainimarama ni sega ni vu ni nona vakacegu me solia na galala ki vua e dua tale me mai taura na itutu oya, ia e solia sara ga vakailoloma me vaka ni sa qai tawase ga kina vakalevu na isoqosoqo. E kuria ni dodonu vei ira na nona ito o Rabuka me ra digidigi donu, solia na nodra ivola ni vakacegu mai na SODELPA ka laki tokoni Rabuka ena nona isoqosoqo vou e sa navuca tiko me na biuta vata. E kaya ni rairai e sa leqa tiko o Mitieli Bulanauca na lewe ni SODELPA ni oti na veika e vakaraitaka ena siga Moniti ka tukuna ni dau laba na Prime Minister. Era tukuna eso na ivakalesilesi ni soqosoqo vakapolitiki na Social Democratic Liberal Party ni so era tiko ena loma ni soqosoqo era vuna tiko na duidui ka ratou sa cakacaka tiko kina ena kena duavata ni soqosoqo. Tukuna na iliuliu ni soqosoqo Viliame Gavoka ni vuqa na itukutuku e vakaraitaki ena loma ni soqosoqo e dau cila tiko e tuba ka sa tiko kina na ririko ena vuku ni veivakabauti vei ira eso na lewe ni soqosoqo. Na veiliutaki ni soqosoqo e okati kina na peresitedi Ratu Epenisa Cakobau, na iliuliu ni soqosoqo Viliame Gavoka kei na vunivola Emele Duituturaga. E sa vakadeitaki tale ga ni rawa mera na vakacegui mai ena loma ni soqosoqo o ira era vakauta tiko na itukutuku me baleta na isoqosoqo. Ki na qito, e rua na dauqito ka rau lewena na squad ni Flying Fijians Autumn Nations Cup e kena irairai ni rau na vakadeitaka na nodrau konitaraki ni qito ki vanua tani. Vakadeitaka na vunilewa ni soqosoqo ni rakavi unioni ena noda vanua o John O'Connor ki na tabana ni qito ena FBC ni o Jone Koroiduadua kei Temo Mayanavanua e rau se tiko ga mai Europe. Na prop ni Nadroga o Koroiduadua e sega ni qito ena timi ni Viti ena sota kei Georgia, ia o Mayanavanua e qito ena itutu ni lock. O Mayanavanua e qito ena timi ni Northland ena Mitre 10 Cup mai Niusiladi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.